Doa es eene Krauft, eene Weisheit, een Fräd, waut wie kjennen kjrieen, wan wie kjennen no aundre Menschen gonen, waut doa sent jewast, wua wie ons nu finjen doonen, ooda waut doa sent jewast, wua wie een Dach plonen han to komen. Ons es daut selfstvestentlich, daut wie gonen no Menschen Rot froagen, waut doa sent jewast, wua wie ons nu krakjt finjen. Wie gonen nich no Menschen fa Rot froagen, waut noch niemols haben een Jeschaft aunjefongen, woo een Jeschaft auntofangen. Ooda waut daut kjemt, waut rut School komt von een Mensch, waut niemols Jelt haft. Ooda woo Kjinja opptotrakjen un woo bäta to woaren enne Ehe von Menschen, waut noch nich doa jewast sent. Nu, de Punkt von dise feie Bootschoft aun Sindach, daut es, daut Jesus es doa jewast. En Hebräa Kapitel 4, Varsch 15 sajcht daut soo: Wie haben nich een Huagenpriesta, dee nich met onse Schwakheiten metfeelen kaun, oba eena, dee en aules krakjt soo vesocht worden aus wie sent, oba onen to sindjen. Doawäajen well wie voll Vetruen nom Jnodentroon gonen, daut wie Metleet kjrieen un Jnod finjen to de rajchte Tiet, wan ons de Help needich fälen deit. Nu, ons Huagenpriesta, daut es Jesus. Un Jesus es Gott, un hee es em Himmel, wua daut volkomen es. Oba wie haben nich bloos een Huagenpriesta, waut doa soo huach em Himmel irjentwua es. Oba wie haben een Huagenpriesta, waut hia no de Ieed kjeem, wort 100% Mensch, jinkj derch de Dinja, beläwd de Dinja, waut wie beläwen deeden, jinkj nom Kjriez, storf fa onse Sind un stunt opp, daut wie muchten eewjet Läwen haben. Soo, dit es ons Huagenpriesta. Dis Huagenpriesta wort krakjt soo vesocht worden, aus waut wie vesocht worden, jinkj derch deeselwje Dinja, waut wie derchgonen doonen. Un soo, hee haft Metleet met ons. Un nu ha wie de Jeläajenheit, toom ver Jesus komen, wan ons daut aun Help needich fälen deit. Un hee well ons Krauft, Weisheit un Fräd jäwen. Deel von de Dinja, waut du beläwen deist derch dien Läwen, Jesus es doa jewast. Wan du die feelst veloten, wan du die feelst onjeschazt, du feelst die veroden ooda aufjeschmäten, du feelst die veleicht gaunz auleen, Jesus es doa jewast. Un soo, daut es een Fräd, eene Weisheit, eene Krauft, wan wie kjennen ver Jesus komen, wan Jesus es doa jewast. Jesus haft Metleet met wua wie sent un hee well ons doa rut kjrieen un hee well ons Krauft jäwen, wan ons de Help needich fälen deit. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.